Oktoobrikuuks esitas kogumispäevik mulle väljakutse valmistada kogu perele üks õhtusöök ja visata sealhulgas ka pilt peale enda üldistele harjumustele seoses kokkamisega. Kindlasti vaadake videoga lõpuni, sest taaskord on kommenteerijatele väikene üllatus auhind välja pandud. Nautige mind köögis failimas. Mul on tunne, et kõige keerulisem osa selle regulaarselt kokkamise kogu selle maailma juures on planeerimine. Ja mul on tunne, et miks on see üks nendest harjumustest, millega ma nagu ei ole 18 aasta jooksul kuidagi sõbraks saanud, on, et kui sa üritad seda teha ootamatult, siis see on nagu palju keerulisem, kui see peaks olema. Ja see on üks nendest asjadest, et kui see juba on sul harjumus ja kui sa mõtled kogu aeg ette ja su aju on harjunud olema mingi tavai, mida ma täna süüa teen, mida ma homme süüa teen, kuidas ma teen midagi täna süüa, mida ma võiksin ka homme süüa, kui su aju suudab sinna ratasse ennast juba saada, siis see on nagu kordades lihtsam. Ja nagu täna oli täpselt siuke päev, et ma olin mingi, okei, istusin köögilaua taga, olin mingi, ma nüüd peaks midagi kokkama, et nagu siuke plaan nagu oli ja siuke väljakutse nagu on ja endale nagu sai lubatud, aga niimoodi nagu õhust lihtsalt minna poodi, kõike nullist teha ilma, et sa isegi teaksid, mis kapis on palju keerulisem. Lähme nüüd poodi kõiki koostisosi ostma. Nagu mõned teist võivad kindlasti juba arvata, on tänane video sponsoreeritud kogumispäeviku poolt, nii et suur aitäh neile. Kui te ole näinud minu eelmist videot koostöös nendega, ma teiega soovitan vaadata ja panen infonupule linki ka. Selle kuu väljakutse oligi siis toidu tegemine, nagu juba ilmselge. Kogumispäeviku instas ma palusin inimestel ka saata lisaks retseptidele nippu. Kuidas tudengina nagu odavalt süüa teha, nii et sa üldse viitsiksid süüa teha ja mõned, mis te välja tõite, oli vältida valmis toitu, sest see on lõppude lõpuks kallim. Varuda sügavkülma juurikaid, mida meie pere täiega teeb ka juba ja ma olen õppinud, et pelmeenid sügavkülmikus võivad vahel päästa suu elu lihtsalt. Keegi veel tõi välja, et vältida eksootilisi puuviljo ja chia seemneid, mis on mega mõtetult kallid ja üli hea point. Jälgida sooduspakkumisi, mis on ka väga hea point, kuigi ma seda ise pole väga palju veel teinud. Ja siis oli, et meal preppi nädalavahetusel või üleüldse meal preppi kogu aeg, kui võimalik. Kui keegi teist juba nägi ka minu eelmist videot koostus kogumispäevikuga, siis te võib-olla olete kursis, aga eelmine kuu ma siis tegin väljakutsed seoses transporti ja kulude tulude jälgimisega. Teeme väikese tagasiviske mineviku Mariasse, kes võtab kokku, kuidas mul eelmine kuu läks. Ja meie senikava seame sammud toidupoele. Toidupoe poole. Ma pean ütlema, ma jäin mega rahule. Ma sõitsin taksoga täpselt üks kord. Üks ainus kord. Mis oli vägagi põhjendatud. Ja ma panen ekraanile ka mingi summa, mida me Zoom kaudu kokku arvutan palju, ma võisin säästa. Ma ei ole seda ikka veel teinud, sest ma olen nagu on roll, ma isegi unustan ära, et taksoga sõitmine kunagi teema oli. Kui augustikuu oli selline kulutamise kuu, sellepärast, et algas sügis ja palju asju oli vaja soetada, siis septembris hoidsin ma nagu igalt eluvaltkonnalt kokku. Ja näiteks minu jaoks on nüüd alati reegel päev enne mõelda läbi kõik enda sõidud, ehk ma nagu põhimõtteliselt tean alati, mida mingi päev mulle toob või ongi lihtsalt mingi vaba päev, kus ma sellega arvestama ei pea. Eriti näiteks minu jaoks, ma ei ela kesklinnas, võtab linna liikumine tavaliselt kuskil tund aega või 45 minutit, nii et päev enne oma liikumised läbi mõelda aitab nii palju, siis ei ole seda, et sul on liiga vähe aega või sa ei jõua enam bussile. Ja siis see kõik läheb palju ladusamalt. Selga ilmunud põll. Iga kord ma naiivselt tulen oma riietega süüa tegemes, iga kord nagu ma teeksin seda hästi tihti. Ehk et mingi kaks korda kumelus olen süüa teinud, alati midagi pritsib peale. Ja see on väga kallis särk, mis mul siin on. See on minule väga kallis. Nii et põll on ees. Mida saime 13 euroa? Super kiire haul. Me teeme
kesadiasid ja banaanileiba. Mõlemad retseptid on all descriptionis. Mõlemad retseptide puhul ma natukene nagu kombineerin mingid asju. Kesadiasid, sest on, need on mu lemmikud toidud ja kui sul on kana ette tehtud, siis need on mega kiired. Aga noh, täna ei ole nii, et kana me hakkame ka praadima. Banaanileiba, kavatsen ma sellises asja teha. Siin on need suured tortillad, mille osas me ei suutnud. Need lähevad alati hallitama. See on tegelikult tõsi ju. Alati, kui ma olen nad ostnud, lähevad hallitama. Nii et ma nagu tegin räägelt mingi matjad poes, mingi palju tuleb ühest paaris, kui ma lõikame neljas. Aga ma pigem teeme rohkem kui vähem. Siin meil on riivjuustu, mis mul on tunnet, seda on veits vähe. Meil on siin kana. Fun fact, mulle ei meeldi siukene nagu see filee, vaid broileri kintsulihan palju mahlasem. Siis meil on siin banaanid. Siin on mingi juuksekarv. Need kõik lähevad põhimõtteliselt banaanileiva jaoks. Ja siis üks hapukoor. Ja mõned seda oli kodus juba olemas. Ma ostsin nätsuga, aga selle ma arvutasin maha. See oli rääst mingi 1,50. Nii kallis. Ma ei osta kunagi enam nätsu. Nii et ma alustan vist kanapraadimisest. Siis vaatame, kuhu see seiklus meid edasi viib. Ma tahaksin juba tegelikult süüa. Kana lõikamine on vist väga iseenesest mõistetav. No minu puhul on see, et alati kui mina lõikan kana mingese jaoks, siis see kana on väga ebaühtlane, sest ma ei oska neid sama suurte tükkide lõigata, nii et läheb nüüd lõikamiseks. Mind täiega huvitab, kui paljud teist, kes seda videot vaatavad, mäletavad minu karantiini kokkamisvideot. Me just enne rääkisime ka sellest, kuidas karantiini ajal oli nii igav. Mul lisutas banaani leiva järgi nii väga, et ma reast võtsin kätte ja päriselt tegin seda. Also, miks me karantiini ajal mingid whipped kohvi tegime? Nagu ühega, kas te mäletate seda? Reaselt sa mingi whippisid nii, et käsi oli krampis on ja tegid seda mingi 3 tundi ja siis isegi maitsend hästi. Ma ei tea, mis meil arus oli, kui me siin lockdown olime. Ma lihtsalt kiirelt seletan ära selle, et ma ei ole tegelikult laisk. Asi ei ole selles, et ma oleks hullult laisk inimene, kes ei viitsi mitte midagi elus teha. Või asi on selles, et ma avastan, et mul on kõht tühi sellisel hetkel, kus mul on vaja 5 minuti jooksul süüa või ma suren. Kas tundub, et on hea? Tundub, et on hea? See on kõige aega nõudan tegevus ja kuna ma olen selles nii halb, siis see võtab mingi 3 tundi. Nii et näeme 3 tunni pärast, kui kana on lõigatud. Nüüd on aeg praadida seda kana. Ma olen natuke närvis. Kõik praadimisega seoses on minu mõelest nii stressi rohke. Mingi õli pritsiba, kõik säriseb, see kõik käib nii ruttu ja siis mul on trauma minu kokandusõpetajast. Sellepärast, et kui ma praatsin sibulat, siis ma apparently tegin seda liiga aeglaselt või mul ei midagi tegemata, siis ta oli mingi tule nüüd, mingi lükkas oma puust, aga mida ära oli mingi ruttu, meil on kiire ja siis sellest saadik ma kardan praadida asju. Siin on naljakas, okei? Õli läheb panni peale, jah? Kui palju umbes? Kõik on mingi natuke, kui palju on natuke? Ei, oh my god! Aga see läks kogemata nii palju, see läks koge. Oh my god, jälle sa õiendad muga kokandusõpetaja. Ei, oh my god! Mis nüüd saab? Kas nüüd läheb kana panni peale või? Ja nüüd! Tube! See on sool, jah? Kui palju? Ütle kui aitab. Aitab. Vahepeal liigutan rohu. Kana saime me läbi raskuste praetud. Salati, kui sa kesadiasid tellid, seal on minu mõelest see spicy kaste, mis mulle väga ei meeldi. Aga nagu mingid kastet tahaks sinna ja ma reast ei viitsi googeldada. Ma veits panen hapukoort. Ma isegi ei tea, kuidas majones maitseb. No ma ei tea, kuidas majones maitseb. Sa tead, Laura, kuidas majones maitseb? Jah. Veitses seda. Ma panen täiesti suvakat praegu, on see väga ok või? See on täpselt see soos, mis sa saad friikatega mingal Maare grillis. Ma olen ikka tõeline kokk, kui ma suudan niimoodi mõelda uusi retsepte välja. Uus retsept, Maria, uus retsept. Võite tulla lähemale vaatama, aga hetkel seis on selline. Põhimõtteliselt ma panin seda kastet siia sisse. Ma olen kindel, kui tavaline see on tavaliselt, sa teed selle kastme, et nagu tippida. Aga selles retseptis, kus mida mina vaatasin, oli kaste pandud sisse. Ja kuna riivjuust on meil liiga vähe, siis nagu te nägite, ma panin juustulaastusid. Ma ei tea, kas see on piisav kogus kana või? Probably on, sest meil on kanaga liiga vähe. Kõike on liiga vähe.
Vaata, Jamie Oliver oli alati oma nendes saadetes mingi... Natuke siia, natuke siia. Esimene ja viimane asi, mis mul nendest saadetest ei meelda, oli see, kui ta praadis liha ja siis ta pani seda pannilabidat surus liha peale niimoodi. See oli mingi, niimoodi saavutab liha parema kontakti panniga. Me loome kontakti panniga. Okei, näeme varsti. Mõnda aega oli meil see probleem, et midagi ei toimunud. Ja riivjuust hakkas sulama, see paksjuust ei hakanud, aga nüüd nad vist on mõlemad sulanud. Ja tundub, et oleks õige aeg flippida. Oh! Kas te nägite seda? Kas te nägite seda kõik? Kas ma teen ülend ära ja siis ma saame teha taste testi. Okei, lärm on kinda kõva, sest see töötab, aga ma võtan esimese ampsu sellest. Maitseme. Oh my god, sõbrad, see quesadilla on nii hea. Oh my god, okei. Ma küpsetan nüüd ülejäänd ära. Siis mis tõen maha ja ma räägin teile kõik oma saladused, kuidas ma selle saavutasin. On aeg maitsta enda raske töö tulemusena valminud vilju. Ma siis maitsen kanaoma. Meil tuli kokku vist 4 kanaoma nagu ühte ringi. Ja siis 2 juustooma, ehk räiget palju tegelt. Me tegime suht suure koguse, sest ma elan perega. Ja siis siin on see kaste, mis siis oli lõpuks lihtsalt hapukoore ketchup. Nii et maitseme. Ma olen nii näljane. See on nii maitsev. Kui teha ainult juustuga, siis ta on nagu veits lahja, sest sa lihtsalt söödki võimest saia ja juustu. Aga kanaga on see, et ta veits toituame juustuga, sa saad teda treatida nagu juustunaani näiteks. Nii et mõtlen, et see on väga maitsev. Ma võtan nüüd hetki, et süüa, sest me oleme seda teinud ametlikult 2 tundi. Ma alustasime umbes kell 3 kõige selle hustle'i peale nii pole aega läinud. Nii et ma võtan väikse pausi ja siis me liigume edasi banana bread'i juurde. Mul on teile saladus rääkida. Ma tõepoolest plaanisin teha banaanileiba, aga kogu sellele videole tuleb nüüd üks suur plot twist, sest mami otsustas, et ta ei jaksa enam kogata. Ma alustasin kokkamist kell 3. Kell on veerand 6. Mul on ainult teatud hulk energiat, mida ma olen ühes päevas nõus loovutama kokkamisele. Nüüd hea uudis on see, et ma olen teinud juba video, kus ma teen täpselt seda samat banaanileiba, mille ma kindlasti ka infonupule või alla descriptionisse panen. Ma olen väga uhke minu quesadillad üle, sest minu mõelest tulid välja nagu väga hästi. Üldse reidima korraks quesadillasid. Suurepärane toit, mida teha pühapäeva õhtul, kui sul on viitsimist praadida kana või ükskõik mis päeva õhtul on ju. Süüa neid samal õhtul, süüa neid ka järgmisel päeval lõunaks ja vajadusel sa saad ka neid kaasa võtta, sest minu mõelest on quesadillad nagu külmalaga väga head. Mida me tänasest päevast õppisime? Esiteks, ära proovi quesadillasid ja banaanileiba samal päeval teha. Ma üritan paremaks saada selle meal preppimisega. Tänane päev oli nagu teile hea ülevaade, kui halb ma söögi tegemises olen. Minul endale hea meelde tuletus, et näe Maria, kui sa üritad, sa oskad küll. Ma arvan, et on aeg alustada väikse koristamismontaasiga. Meiega on ühinenud Timmu, kes nüüdseks magab, aga vaadake, kui clean minu köök on. Ma loodan, ma nüüd ei astu kuhugi sisse. Mul on nüüd selge, miks ma kodunduses ehk kokanduses koolistasin, et koristaja olla. Saime millegist vastutama ja sa saad koristada, mida mulle väga teha meeldib. Nagu see oli väga therapeutic, mis siin hetkel toimus. Aga ma tegin kiire väga umbkaudse arvutuse. Kodustegemise puhul oli ühe hind umbes 0,6 euri, ehk umbes 60 senti. Ja nüüd poest ostetuna on ühe hind 2,6 euri, ehk 2 euri kallim ühe quesadilla nagu tüki hind. Ma mõtlesin, et see vahe on suurem, aga nagu tellides see kohatoimetustasu võib muutuda, kõik võib muutuda. On ikkagi odavam ja selles mõttes ka parem teha kodus, kuna saad teda teha nagu ette. Ja minu jaoks ma muutsin ka natukene neid koostisosi, sest mul alati nagu see, mis
tehakse ei meeldinud. Ja ütleme nii, et minu jaoks oli väärt seda ikkagi. Olema ausalt, kui see oleks olnud kogumispäeviku selle kuu väljakutse pärast, siis ma probably ei oleks võtnud seda ette, mis minu mõelest näitab nende gruppi kõige olulisemat eesmärki, milleks on motiveerimine. See, et sa motiveerid teisi sellega, et sa näitab, kuidas sa ise teed paremaid otsuseid oma eluks ja nagu retseptid on toredad, nipid on toredad absoluutselt, aga see motivatsioon on minu mõelest see, mis nagu üldse pani kogu selle ratta täna liikuma. Nii et mina olen väga tänulik neile, ühtepidi sellepärast, et nad seda video sponsoreerivad ja teistpidi sellepärast, et selline asi üldse olemas on. Andke teada, kui hästi või halvasti ma hakkama sain. Kommenteerige alla kõik sugu häid retsepte, mida on kerge teha. Ja kui teil on mingeid nippe seoses kogu selle asjaga, kokkamisega, tudengina, eriti nagu kokkamisega, siis kui sa elad perega, mis tähendab, et nagu mingid asju sul alati kappis on, sa kunagi ei ole kindel, mis see on. Kogumispäev ikka nii lahke, et kõike te kommenteerite vahel loosib ta välja Coopi 50-eurose kinkekaardi, et ka teie saaksite kodus kokata selle asemel, et väljas süüa või toitu tellida. Antke kommentaarides teada mõned nipid, kuidas toidu kuludelt võiks raha kokku hoida ja vahvat loosi enne teile kõigile. Minul oli teiega väga vahva. Ma loodan, et andestate, et ma selle banaanileiva asjus natuke nalla andsin. Ärme räägi sellest kellelegi, see jääb meie väikseks saladuseks. Ja olge tublid ning näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga. Ciao!